Pessoal, N sa traze es live li. Txiga-m dos notísia gósi li. Txiga notísia di dos morti gósi li. Ma N ta da sô kel-li pamodi kel otu é pa N ben faze un invistigason más profundu pa N pode traze nhos. Gentis, koiza gravi. Kel minina li é di Djarmai, e móre pamodi dengue ke móre. É dengue hemoro, hemorágico. Dengue hemorágico, di hemorgia, di perda di sangi pa tudu ladu. Dengue, kel-li é stranhu. Gentis, N sa ta ben kumesa es live li pa N fala un kuzinha sobri es situason di saúdi. Mas un bes, ami é di mai. Minina li e ta parse-m konxedu, ma N ka sa ta konsigi rekonhise-l pa mi N konxe tudu algen di mai. El é di Bareru. Nha sa ta odja. Kenha ki konxe-l pode identifika. Nhos konpartilha es live li. Saúdi di Kabu Verdi dja N fla nhos várias vezes ki saúdi. Ok. Algen sa ta manda mensajen manenti. Kel é gosi di ki men mori kuazi gosi li na Mai. Un minina ki txoma, xa-m xa-m lé notísia ki mensajen ki es manda-m. Se nomi é Se nomi é Kira, fidju di Lina ku Adelinu. Fidju di Lina ku Adelinu, Kira e panha dengi, dengi da-l é un dengi di emorajia, na undi ki sangi ta sai pa tudu kau. E móre. Agora, situason di saúdi ka sta ligadu na Kabu Verdi. Ki ta móre é koitadu ki ta kontinua ta móre. Gentis, nhos odja un minina, nhos odja di, pa nhos odja é kenha primeru, nhos odja komu é admisível pa algen sa ta móre di dengi. Na Kabu Verdi dengue dja dura ki sta. Governu di Kabu Verdi ka sa ta fazi kanpanha na saúdi pa konbata dengue. Pamodi es es sa ta preokupa so ku Francisco. Es es sa ta preokupa so ku Kambra Munisipal di Praia. Es governu é un asasinu di povu di Kabu Verdi. Agora, Kira dexa tanben família, dexa fidju. É ka mini, é, é, é ka minininha não, é dexa fidju, é dexa família. Agora nho sa ta odja un situason di saúdi ki ka ten nen avion pa evakuason, ka ten medikamentu en kondisons, ospital di mai ka ten nada. Médikus di mai, modi ki bu ta ten dos, un ô dos médiku pa 4 mil algen? Dengue dja toma Kabu Verdi. Guvernu di Kabu Verdi si ta injetadu dinheru sima na Covid 19 ki ta mandadu dinheru di stranjeru pa konbati kela es ta preokupaba kel es ta obrigaba tudu algen pa kuidaba ku lixu ku keli pa kuida di dengue medikamentu tudu koisa si for ti pa vasina povu ala minina dja more kenha ki é responsavel? Es governo di u lixo tem ki sai. Es governo li, es ultimos tempo li, saúde di Cabo Verde piora. Mi ka fla nhos di praia, nsa fla, ami N flaba nhos ki no nu ta papia di hospital di praia ka? Abo nhos ta imagina hospital di mai? Nhos ta imagina hospital di São Nicolau? Hospital di Brava? Gentis, um hospital ki ka tem um bloco, ki ka tem kanbra di oksijéniu, ki ka ten xapa, ki ka ta troka, ka ta faze-u transfuzon di sangi, un ospital ki ka ten nada pa salva-u vida. Dengi dja mata mudjer, ago kenha ki é kulpadu? Por enquanto ki es governo li ke toma praia custe ki custar el é vida ta morre. Nho nhos ta fica li ta da pa dodu ku corpo di loucura di corpo di lixo e o lixo ta faze. Kumísiu ta papia pa li, ta papia disparati, en vês di bu sa ta preokupa ku vida di povu, na fin nu ta ben odja ruzultadu, más algen ta móre, más koitadu ta móre. Será ki vida ka ten valor? Será ki povu di ka nu ta ba luta pa Odeir la na Purtugal? Xa-m papia un kuza li, kabuverdianu é sensasional. Ka nu ta luta pa Odeir la na Purtugal, un monti di algen, es manda-m fotu, men, multidon di algen. Ala minina dja móre déntu di mai pamodi dengu. Dengu dja dura ki sta la. Dengue dja dura ki sta dentu di Kabu Verdi, ningen ka sa ta liga. Guvernu, guvernu ka ten planu pa dengue, e ka ten prujetu, e ka ten sirvisu, e ka ten nunhun prugrama, nen na tilivizon, nen na rádiu, nen na jornal, nen na skola, nen na jardin, nen na família, nen na kumunidadi, nada. Pur kauza, koitadu pode móre. É sin ki é Kabu Verdi. Kel é ka un asasinatu. Nhos odja, nhos odja fotu di kel minina li, jenti. Nhos odja. Nhos fla si, si bu ka ta fika tristi. Nhos odja. Ah? Nhos sa ta odja. Agora nhos fla amigo, modi ki família ta fika? Nhos responde-m. A el é filha di, el é filha di, filha di Lina ku Adelino. Nhos odja. Mai ku pai dja fika ku prubléma. Aí el tanbê deve ser el ten fidju. Nhos sa ta odja un situason. Minininha bunita, jóven, ta móre pamodi nu ka ten saúdi na Kabu Verdi. Pamodi guvernu di, di, guvernu di M pa mata. Kel-li é disgrasia. Morte para disgrasia. Kel-li ki é MPD. Agó, tudu algen ta fika brasu kruzadu. Gentis, N tene un live ki N sa ta ilabora, N sa ta puskuza. Nhos odja un situason. Nhos odja un situason. Un imigranti a pasa féria la Kabu Verdi. Ma kel-li, N sa da nhos notisia ma live N sa so ta studa pa N ten tudu invistigason pa N pode traze-l pa live. Mudjer a pasa féria la Kabu Verdi. Dia ki e ta ben, ki e ta ba aeroportu, E ba almusa, nhos obi ben, es kumesa korta live pamodi N sa da nhos notisia brutu. N sa da nhos so un padasinhu. Mudjer ba ba bai kaza di se amigu, se familia, ba kume, kantu ka kume, es konvivi un kuzinha, dispos es ba ruma maleta, mudjer lebadu aeroportu di Praia, Mudjer txiga na aeroportu xinti mal lebadu ospital di Praia mori dentu di ospital. Imigranti ka sai notisia. Ma nu dexa keli pa la. Keli N sa so ta studa-l pa N sabi mo ki N ta traze nhos es notisia. Keli pa nhos oia un guvernu ki nu tene. Un disgrasia ki nu tene. Bu ka podi txiga ospital pamodi bu ta mori. Keli é ospital sentral di Praia. Un imigranti ba pasa feria. Dispôs di un mês i tal, ke mudjer e, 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 e ba dispidi di se família, e ba kume, es konvivi, kaba es ben ruma maleta, es leba-l aeroportu. Na, na aeroportu, es xintá na sala di enbarki ta spera avion pa dadu enbarki, e, da, e xinti mal, e lebadu ospital, e txiga e móre. Nen di Kabu Verdi e ka sai. Nhos sa ta oia un situason. Nhos sa ta odja un situason. Abo gosi li bu ta xinti mal, bu ta txiga dentu ospital, bu ta txiga ta móre. Ka ten, ka ten tadju. Ago, kel-li é sentral. Ago nhos odja. se maridu ô se konpanheru, ses fidju, se trabadju, ses dívida, tudu prubléma na stranjeru. Má nu dexa kel-la pa la. Agó nu foka na kel Kira li ki móre ki é di mai. Ki móre oji, kuazi gósi li. Ami na meiu di live algen manda mensajen, Kira dja móre gósi li. Ami dja N ka ta da pa N ba pega na mensajen pamodi N sta na live. Nhos sa ta odja. Ami N sa spera óra ki live kaba pa ben papia ku nhos. Dispôs ta entra-m otu mensajen. Pamodi ki jornal di Kabu Verdi ka ta da notísia? Pamodi ki tilivizon di Kabu Verdi ka ta da notísia di morti? Nhos ta lenbra na Covid 19? Na Covid 19 tudu algen ki móre, si krê di asidenti, es ta fla é Covid 19. Tudu mudjer bédja ki móre é Covid 19. Tudu algen ki móre, Covid 19. Tudu koiza Covid 19. I ta kontadu kantu algen ki sa ta móre pa dia. Es fika ta omenta númeru di algen ki móre. Agó nu odja un kuza li. Agó nu odja un kuza li muitu inpurtanti. Nu odja un kuza muitu inpurtanti. Ala kel minina li. Ala kel minina li dja móre. Nhos sa ta odja? Kual é riason di Ministériu di Saúdi? Nhos risponde-m. Mó ki família ta fika? Mó ki fidjus, irmons? Pai, mai ta fika. Ah gentis, nhos risponde-m, nhos odja ben li, nhos odja ben pa nhos odja. Ah, nhos risponde-m, pamodi dengi, pamodi nu ka ten ospital, pamodi nu ka ten midikamentu, nu ka ten kondisons na mai. Ospital di mai é, é, é un, ospital di mai, ospital di Brava, ospital di Fogo, ospital di São Nicolau, ospital di Boa Vista, kes é, é un simitériu, é ka ospital. Ospital ku ka ta faze transfuzon di sangi. Ospital ki ka ta parau imorgia. Ospital ki ka ten oxigênio, ki ka ten bloku, ka ta faze operason, ka ten xapa. Modi ki un guvernu, un guvernu ta toma Kabu Verdi, ka ta invisti. Zé Maria Neves faze, faze 3 aeroportu internasional, e faze Boa Vista, e faze Praia, E faze na São Vicente, e faze barragem, e faze e casa para todos, ok, muito bom. Agora es governo li dadu 50 milhões de euro pa faze hospital na praia ka faze. Um governo ki nunka preocupa ku vida di coitado. Um governo, sempre ki nta papia coisas picantes es ta corta live, mas nta torna repiti, um governo ki nunka inviste na saúde di Cabo Verde. Mai ka ten ospital, Fogo ka ten ospital, Brava ka ten ospital, São Nicolau ka ten ospital, pamodi ka ten ospital. É kel é postu di saúdi, kel é ka ospital. Abo ospital ku ka ta faze operason, ospital ku ka ta faze transfuzon di sangi, ospital ku ka ta para hemorragia, ospital ka ten xapa, xapa di, di raio-x. Ha? Un ospital ki ka ten kama en kondisons, un ospital ki ka, si nen di Praia ka ten kama, ka ten kama konta mas go di, di kes otus ilha. Nton guvernu, es guvernu li é un guvernu di disgrasia. Guvernu di MPD é un guvernu, kel é pior, kel é, gentis, kel é ka guvernu. Nton pur isu ki N ta fla nhos, N sta li komu vós di povu. Ala, kel minina li dja móre na mai. Ago nhos fla-m, Mo ki família ta fika? Nhos fla-m, Kual é riason di família? Nhos responde-m, Ses amigu, kumunidadi, mo ta fika? Será ki vida ka ten valor? Será ki algen di mai ka tene juis pa pensa kuma es guvernu li é un disgrasia? É ka, é ka barku, é ka portu, é ka aeroportu, é ka avion, é ka trabadju, é ka saúdi, é ka ospital, é ka nada. Kuzê ki es guvernu li traze? Agora, gosi ta, es priokupason é Praia, é Francisco Carvalho. Tudu algen sa brigaba, Francisco é kulpadu pa dengue dentu di Praia. Gosi go dengue móre la mai, é ka kanbra di mai? É ka Miguel Rosa ki é kulpadu pa dengu. É ka Miguel Rosa, é ka Kanbra di Mai ki é kulpadu pa dengu. Kanbra di Mai ka ten nada a ver ku dengu. Kel-li é responsabilidadi di guvernu. Pamodi nu ten un guvernu fraku, nu ten un guvernu diskontroladu, un guvernu bandadjadu, un guvernu disgobernadu, un guvernu ki nunka faze un obra na saúdi. Nhos fla-m ki prizidenti ô ministru ô guvernu ki ta toma un país ka ta faze ospital? i ta dadu dinheru ka ta faze ospital. Agora, si bu fla-m aeroportu, ka faze aeroportu, muitu bon, nu ta fika kel aeroportu bedju. Agora, ospital, ospital, dja nhos obi un koza li, un guvernu ki ka ta uza dinheru di ospital pa faze ospital, kel é asasinu. N sta sertu o n sta eradu, gentis? Si nhos sta di akordu ku mi, si nhos sa ta pensa na mesmu ideolojia, nhos risponde-m, nhos da dedu pa altura si nhos ta konkorda. Un guvernu ki ta dadu dinheru pa faze ospital, e ka ta faze ospital duranti 8 anu, algen ta more, nhos sabe, algen dja more mo padja. Nhos sabe kantu algen ki ta more pamodi falta di ospital, falta di kondisons di saúdi? falta di medikamentus, falta di bloku, falta di dotor, falta di infermeru, falta di kama, falta di injason di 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 kuza di siringa, falta di luva, falta di tuadja, falta di agua, falta di tudu kuza dentu di ospital, falta karinhu. Modi ki un algen na kama ta toma banhu? Falta di profisional subkaregadu. Governo, es governo li, keli, keli é um assassino, pamodi é um governo ki ka trabadja na saúde. Ala minina di mai dja morre, e tem família, e tem mãe, e tem pai, e tem irmão, e tem, e tem tudo, é, é alguém ki morre. Anhos ka ta xinti piedade nada, go ta brigado la Portugal justiça. Cabo Verde meste fazedu um manifestação, mo kel ki fazedu na Portugal la? Geral, pa saúde. Anhos ka ta luta pa saúde? Anhos é ora ki pulísia da algen tiru ki móre ki nhos ta briga pa el? Abo saúdi kantu ta móre? Abo sô na ospital di Praia algen ki dja móre pur niglijénsia. Es torna korta pamodi N torna pâpia kuza duru pamodi N sta pâpia di ospital. Djantis, dja es torna korta pamodi N sta ta pâpia kuza duru di ospital. Tudu bês ki N ta ben pâpia kel asuntu li, es ta korta. Tudu bês. Nhos odja li. Abo un govérnu ki Nhos nhos sa ta briga di matadu 8 ou 7 algen na Portugal ka es fla nomi di un 7 ou 8 ou 10 algen ki es mata jovens ki polisia mata abo na Cabo Verde go kantu ki dentu di hospital matadu so na es governo na 8 anu dja mori mas di 5 mil algen di falta di kondisons di saúdi dentu di Cabo Verde. Ninguém ka ta papia, ka ten manifestason. Ami nha mãe es dal injeson e deta e ka labanta pamodi ka ten saúde na Cabo Verde. Nhos sa ta odja un koitadu. N ten família ki na stranjeru xinti mal ba kurason dja moreba dja médiku konsigi salval pamodi es sta na país dizenvolvidu. Se na Cabo Verde gosi es sta baxu txon. Ala kel imigranti ki bai, bai aeroportu e móre na e xinti mal na aeroportu e bai ospital e txiga e móre na ospital di Praia. A dias e ka sai na jornal, ka sai na tilivizon, ningen ka da notísia, algen ta móre ta perde sen, algen ta fika pior di ki un liton, pamodi abo un liton, abo ora ku mata un liton, nhos obi. Abo ora ki bu mata un liton, nhos obi muitu ben, bo ora ku mata un liton, kel liton ta kumedu, kel liton ta partidu algen, o un porku, o un karker animal, vaka o kabra, e ta da alimentason pa kuze. Bo ora ki un algen mori, e ka liton, nen liton ka ta xadu mori konta mas go algen, ma na Kabu Verdi algen ta mori mo ki ka ten valor, ningen ka ta sai na rua pa manifesta. Pamodi es guvernu li é un asasinu, é un guvernu ki ka ta dexa povu vive na liberdadi di spreson. E ta mata-u, inda bu ka pode manifesta, bu ka pode papia. Ala minina dja more, modi ki familia ta fika go? Nhos risponde-m, abo ken ki é responsavel di dengue? Desdi ki nhos poi un ministra ki studa direitu, ki é advogada, ago ki dia ki advogada ta ntende di medisina? Ki dia advogada ten apitidon pa medisina? Ki dia ki advogada ta konprende i ki ta ntende sobri situason di saúdi? Ki dia? Ki linguajen tekniku ki el ten? Ki invistigason ki el ten? Ki konhisimentu ki el ten? Ki spriensia ki el ten di saúdi? Nhos risponde-m, ki advogadu ki ta ntende di. Bon, é kel-li é di. Kel-la é ka, kel-la é ka prizidenti di TACV, é ka prizidenti di, di Marítima, é ka ministru di Kultura, é ka ministru. Kel-la é di Saúdi. Abo ki dia ki, abo saúdi é morti ô vida? Saúdi ten dos kuza, é morti ô vida. Avion pode ka ten nada, ka ten ka ta ranjadu avion. Abo saúdi nau, saúdi ta móre monti. Ala monti di algen dja móre. Ala minina dja móre oji. Notísia mi dentro di live es ta manda notísia pamodi es ta mandan notísia es ta mandan notísia pamodi notísia di Cabo Verde ka ta sai kel minina ki mori ki bai aeroporto mudjer bai aeroporto nhos obi anton na papia i es torna ben kel koisa li imigranti ba Cabo Verde txa nton na ripiti imigranti ba Cabo Verde na dia ke ta viaja e ba faze dispidida ku se família e a kume kes es ben ruma maleta tudu kaba el ba pa aeroporto e xinti mal na aeroporto di Praia Es leba-l pa ospital e txiga e móre. Nen viaja e ka sai di Kabu Verdi. Tilivizon ka da, jornal ka da, ningen ka papia. Pamodi mi N ka sabia es notísia li. Foi na, dja ten dos, dja, se também foi dos semana, dja ten un semana e tal. Ka sai na notísia di Kabu Verdi. Mas ta poi kel louku doidu di u, u, u lixu ta papia monti disparati ku pulítikus ki ka ta sirvi pa nada, es ta da na notísia. Di enkontru ku korpu di lixu ku leviandadi povu ta more es ka ta da na notisia anhos é mau anho nhos ta txiga seu txan fla jornalista anho nhos ta txiga seu ah jornalistas di Cabo Verde imigranti ta more nhos ka ta da notisia é sima kantu i Carlota sin ka papiaba es ka ta fazeba es ka ta da notisia pamodi Cabo Verde ma sima N ta fla nhos nhos dia ta txiga. Dia ki nhos dia ta txiga, nhos ta paga pa el. Akredita. Djenti, el ka ten ningen ki é inpune frenti di Deus óra ki nu kumete nos éru. Prinsipalmenti kel ki ta mata algen. Nhos sabe kantu algen es govérnu dja mata? Pamodi ka ivakuadu? Pamodi ka ten anbulánsia, pamodi ka ten ivakuason di ilha pa kel otu, ka ten avion, ka ten barku. Nhos sabe kantu algen ki é matadu na mai, na fogu, na braba, ma ospital la ka ten kondisons? Nhos sabe kantu koitadu mininus ki ba nase, mini, anhos é mau ti kel ki ke pa nase more na ospital pamodi ka ten kondisons. Po nhos ka ten un saúdi di ponta, dinheru nhos ta fika tudu ku el. Anhos é mau. Akredita ki nhos dia sta kontadu. Nhos dia sta kontadu. Tudu ki nu planta, nu ta kodje. É sertu. Governantis di Kabu Verdi, oji bu sta ministru, bu ta paga pa el. Oji bu sta ministra di saúdi, akredita, akredita, N ta fla-u ku serteza absolutu, dia di pagamentu bu ta txora agu ka ta sai-u di odju. I un koza, si ten séu, é infernu ki nhos ta bai. Nhos akredita ku nhos ta fika riba di mundu spiritu ta da pa li ta da pa la pamodi nhos é asasinu di koitadu nhos se kantu vida ki é mori dentu di ospital anho nhos ta podu guvernanti nhos ta dadu tudu kondisons pa nhos fazi nen ka ku dinheru di nhos mai nen di nhos pai nen ka di nhos nen ka nhos ki trabadjal nhos ta dadu pa fazi pa salva koitadu nhos ta Nhos ka ta faze ospital, nhos ka ta poi meiu di transporti, ma nhos é mau. Pur isu ki N ta fla nhos, djenti, N ka kre ben fika na live li longu. Es guvernu li ka pode fika. I es korpu di lixu, kel-la é disgrasia ki sta riba di mundu propi. Ma akredita ki nhos ta paga-l moku. Mi N sta fla nhos spiritualmenti. Talvês nhos ka sabe kuzê ki é spiritualidadi, má nhos ta paga-l moku. Di kada vida ki móre pamodi nhos, nhos ta paga-l moku. Kel-la é ka praga, nau, é moku, pamodi Deus ka da nhos liberdadi di nhos faze kon ki pa povu móre. Povu poi nhos na puder, nhos da povu mórti. Anho nhos ka ten kurason. I nhos ta dadu dinheru, kaza pagu, lus pagu, tilifoni pagu, viajen pagu, kumida, tudu subsídiu, tudu kuza. Anho nhos dadu tudu kel ki ka ta dadu algen. Ma ka basta nhos. Nhos ka ta konstrui ospital pa salva povu. Nhos ka ten kurason. Nhos sentensa sta sertu. Es guvernu li, djentis, N sa fla nhos un koza muitu a sériu. Es guvernu li ten ki rinkadu. Ami ki ta xatian é José Maria Neves ki ka ta papia nada. José Maria Neves, abo é un vergonha di presidenti da República. Bo ka ta papia nada. So leviandadi. É ka bo ki é padrinhu di luta kontra dengue na praia? Ki Francisco fazeu konviti? Ala minina dja more di hemorgia ku dengue la. Nada. N kre odja kuze ki nhu ta papia. Nu kre ben obi guvernantis ta pronunsia kuze ki es ta fla-nu sobri kela. Nu kre ben obi dotor, médiku ta papia sobri kela, pamodi nu ta ben faze-l inda más grandi. N resebe notisia gosi li, N sen faze invistigason. N ta ben ten tudu informason di família del pa mi di mai. Pamodi si nhos kuidaba di dengu, si nhos priorizaba dengu, moda covid 19 ki nhos faze tudu disparati, kel minina la sta ku vida. Kira sta ku vida. Kantu ki dja more, ki ta skondidu. Nhos é mau. Nhos ka ten kurason. Pur isu ki N ta fla nhos, djentis, es trabadju é di nos tudu. Es trabadju é di nos tudu. N ta torna poi fotu pa ken ki ka odjaba fotu di minina inda, nhos ta pode odja-l. Ale-l ali, nhos odja. Gosi el sta dentu, dentu kaxon. Ta tri, ta ben trisnotadu manhan, manhan talvez el pode ser interadu. Pamodi ka ten kondisons di saúdi na Kabu Verdi, na Mai. Mai ka ten kondisons, nen praia ka ten konta más mai. Mai ka ten kondisons di saúdi. Kuzê ki nhos ta atxa, djentis? Kuzê ki nhos ta atxa? Kel-li é ka tristi? Kel-li é ka tristi? Nhos responde-m. Kel-li é ka tristi, djentis? Pamodi ka ten ivakuason, ka ka fazedu konbate kovi i uh, dengi. Ala gosi, ospital di mai ka, ospital di mai é un simitériu. Ala minina gosi li, família tudu tormentadu, ki podia serba salvu i i es dengue li kaba. Kabu Verdi di tristeza. Kabu Verdi é triste. É triste, é triste. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noite, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Nha kondolênsia família. Nhos ki ta apoia es governu, anhos é anhos ta apoia asasinu. Tudu kes algen di mai ki ta apoia mpd anhos ta apoia asasinu ora ki txiga na bo bu ta more sertu akredita kuze ki nsta fla nhos tudu algen di mai ki ta apoia mpd anhos é kondenadu anhos é asasinu di nhos kabesa anhos é mau. Ala minina e móre, kantu ki e móre, fidju di Digá ka ten avion pa tra-l, Davidin ka ten avion pa tra-l. Tudu kes algen ki sa ta móre, minina presória ki lebadu na bóti ku mininu mortu déntu di bariga. Anhos é mau pamodi ka ten ospital di mai ka ten kondisons. Pamodi na Kabu Verdi pulítikus ka ta liga ospital. Es ten 10 milhons pa es vua pa tudu mundu di dóla. i ku dinheru na bolsu vida boa anhos ta mata kabesa koitadu ta more é ka triste tu Nebra abo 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 konxi djentis djermai talvez bu pode konxi minina li keli more oji gosi li kes manda notisia hemorgia di dengue Po mai ka ten kondisons. Mai é kural di buru. Nen buru ka ta matadu konta más ku algen. Nhos odja. Gentis, N ta para pa li. Ken ki ka odja live, nhos ba konpartilha. Sima nhos konpartilha kel live di gajus ki pulísia mata. Kel nu se kuma pulísia matal. Ago kel di Kabu Verdi go é ken ki matal? É saúdi. Ka ten un ospital na mai. Ka ten kondisons. Ka ten ivakuason, ka ten nada, ka ten komu salva algen, pamodi ka ten métudus, ka ten faraménta, ka ten ospital, ka ten prufisionais na árias ku kualidadi, ku instrumentu pa trabadja, ka ten bloku pa operason, ka ta fazedu transfuzon di sangi na mai. Kel-li ki é país própi, en plenu sékulu 21. É triste. Um beijo pa família, pa, pa alma di menina li, pa Kira, alma descansa em paz. Bu morre sem hora txiga. Kira, bu morre, si bu sem espírito, xa-m fla un coisa di Kira, bu morre sem hora txiga. É governantes ki matau. Pamodi ka ten saúde ka fazedu konbate dengue. Es sa ta preokupa so ku Francisco na Praia. Governo di Cabo Verde, governo di Cabo Verde, anhos anhos tene dia kontadu. Ma é ka so di perde nau. Pamodi é ka normal kel konportamentu di nhos li. N odja xefi i di diretora di klinika di Praia ta fala di kel fetu o di kel mininu ki more. Kel mudjer meste meste un psikiatra pa trata-l. Pamodi el ta papia di un mortu mo ki é ka nada, el ka ta xinti nada, el nada ka sa ta xinti. El ka ten sensibilidadi, ta papia sen amor, vaziu. É sin ki Kabu Verdi sta. Algen ta more ka ten valor. Agora la Purtugal go nu ta briga go pa gaju ki pulisia ki matal, ya. Agora kel dentru di Kabu Verdi ki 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 saúdi matal, é saúdi ki matal. É saúdi ki mata-l, pamodi ka ten saúdi na Kabu Verdi. Dja móre oji, e dexa ses fidju, e dexa família, e dexa mai, e dexa pai, e dexa primu, e dexa irmon, e dexa família, kumunidadi, e dexa tudu algen ku prubléma. Pamodi ka ten saúdi na mai. Mai é un kural ô un simitériu ki so bu txiga ospital ku un prubléma gravi, é retu morti, pamodi ka ten nen barku nen avion pa tra-u di mai. Sa ta hospital di praia ka ten kondisons, ma N sa fla di mai go nen barku nen avion pa trau, ka ten komu sokoreu, ka ten mai ka ten hospital, mai ten simitériu. Nhos pensa nhos ten hospital, é simitériu ki mai ten. Pamodi bu ka ta fazedu operason, bu ka ta fazedu transfuzon di sangi, ka ten oksijéniu, ka ten un monti prubléma. Tiu Lidu moreba pamodi falta di oksijéniu. Pamodi tinha prubléma i tinha ki serba ivakuadu, ka ten barku, ka ten avion pa ivakual. Então, algen ta móre na riba di kama si pamodi ka ten kondisons. É kel-li ki é govérnu ki nu vota nel? O lixo, bu dia sta kontadu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Kel dia ki Deus traze se verdadi poi monti di pulítiku un tras di otu ta kanba baxu txon. Akredita kuzê N sta fla nhos. Pamodi Deus ka ta, e pode tarda, ma e ka ta fadja. Tarda quer dizer, na nha vontadi, ma tempu di Deus é sertu. Kel dia ta txiga, ta txiga ki makaku ka un ka dos ta kanba baxu txon, pamodi kela ki ta ben kontise ku nhos. É kela ki ta ben kontise ku nhos, pamodi nhos ka sta nporta ku vida di povu di Kabu Verdi. Nhos é mau, nhos ta brinka ku morti di povu sima kel AstraZeneca ki nhos da man kela foi um genocidio ki nhos fazi pa povu di Cabo Verde agora kuza sa ta bem acredita pamodi di li ti fim di anu entrada di fim di anu pa riba é txuba é afronta pamodi nhos nhos mata povu di Cabo Verde. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha. Mas un vítima di dengue hemorragia ke ten, nton morre na mai ke é Kira, fidja di Lino ku Adelino, ok, di Barreiro. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi y mais un vez nha pézmu pa família. Txau txau, Deus ku nos. Nhos purdua-m pamo sin ser duru, ok? Thank you, thank you.